Halo anak-anak, selamat pagi. Hari ini kita berjumpa kembali. Anak-anak, hari ini kita akan belajar tematik 2F dari subtema 1 dengan pembelajaran keempat, yaitu hewan yang menyenangkan. Anak-anak, hewan-hewan di sekitar kita ada yang menguntungkan dan ada pula yang merugikan. Jika ikan dan kupu-kupu merupakan contoh hewan yang menguntungkan karena ikan dapat dimanfaatkan dagingnya, sedangkan kupu-kupu dapat dinikmati keindahan sayapnya. Nah, anak-anak, apakah kalian sering melihat kupu-kupu? Pastinya anak-anak selalu melihat kupu-kupu ya yang ada di sekitaran kalian ini. Ya, baik. Anak-anak, sebelum itu, mari kita bersama-sama menyanyikan lagu yang berjudul Kupu-kupu Kemana Terbang. Kupu-kupu yang lucu, kemana engkau terbang? Hilir mudik mencari bunga-bunga yang kembang, berayun-ayun pada tangkai yang lemah. Tidakkah sayapmu merasa lelah? Kupu-kupu yang lucu, kemana engkau terbang? Hilir mudik mencari bunga-bunga yang kembang, berayun-ayun pada tangkai yang lemah. Tidakkah sayapmu merasa lelah? Ya, anak-anak, setelah kita menyanyikan lagu Kupu-kupu Kemana Terbang, sekarang mari kita menjawab pertanyaan dari lagu di atas. Nomor 1. Hewan apa yang lucu pada lagu di atas? Hewan yang lucu pada lagu di atas adalah kupu-kupu. 2. Apa yang dicari kupu-kupu? Kupu-kupu mencari bunga-bunga yang kembang. 3. Di mana kupu-kupu berayun-ayun? Kupu-kupu berayun-ayun di tangkai bunga. Baik, anak-anak, setelah kita menjawab pertanyaan dari lagu, sekarang kita akan membaca percakapan. Mari kita simak percakapan berikut ini. Ibu, mengapa kakek di desa mempunyai banyak hewan peliharaan? Ia melatih karena hewan-hewan tersebut memberi keuntungan. Apa saja keuntungannya, Bu? Keuntungan dari sapi yaitu bisa dimanfaatkan daging, susu, tenaga, dan kotorannya.
Keuntungan dari burung dapat dinikmati suaranya ya, Bu. Betul Melati, kamu memang pintar. Ya, anak-anak, inilah percakapan singkat antara Melati dan ibunya, di mana percakapan mereka yaitu membicarakan tentang keuntungan memelihara hewan, di mana misalnya hewan yang disebutkan oleh ibunya Melati adalah sapi. Sapi bisa dimanfaatkan daging, susu, tenaga, dan kotorannya. Sedangkan burung dapat dinikmati suaranya. Sudah mengerti ya anak-anak? Ya, baik. Anak-anak, banyak keuntungan yang dapat diambil dari hewan di sekitar kita. Keuntungannya adalah dapat dimanfaatkan dagingnya, telurnya, susunya, madunya, tenaganya, suaranya, dan ada juga hewan yang dimanfaatkan kulitnya. Lalu anak-anak, apakah kalian tahu manfaat hewan-hewan di sekitarmu? Pastinya anak-anak tahu ya. Ya, coba sekarang perhatikan tabel berikut ini. Di sini ada nomor, nama hewan, dan keuntungan. Kita ambil contoh saja. Kita beri nomor satu, contoh dari percakapan di atas tadi, yaitu nama hewannya sapi. Keuntungan dari sapi, anak-anak masih ingat dari cerita tadi? Ya, keuntungan dari sapi dapat dimanfaatkan apanya anak-anak? Ya, dapat diambil susu dan dagingnya. Nanti anak-anak bisa meneruskan nomor 2 sampai 10 di buku cetaknya ya. Baik, sudah mengerti ya anak-anak? Ya, sekarang kita akan masuk dalam mengidentifikasi gambar yang menunjukkan nilai pecahan 1/2 atau 1/2 atau setengah. Sekarang anak-anak coba amati gambar berikut ini. Di sini ada 15 gambar yang sudah ada di arsir. Nah, anak-anak diminta untuk menunjukkan nilai setengah atau seperduanya di mana. Ya, coba anak-anak kita jawab bersama-sama ya. Dari nomor 1 sampai 15. Pertama, pada gambar yang pertama atau nomor 1, ini menunjukkan nilai pecahan berapa anak-anak? Ya, menunjukkan nilai pecahan 1/2 ya. Maka kita tuliskan seperti ini. Ya, kita lihat, kita hitung dari yang diarsir dulu. Ini ada 1 dan ini ada 2 ya. Baik. Nomor 2, ada berapa anak-anak? Kita hitung lingkarannya di sini. 1, 2, 3, 4, 5. Maka ada berapa anak-anak? Lingkarannya ada 1 tapi dibagi menjadi 5 ya. Jadi 1/5. Baik, kita lanjut pada nomor ketiga. Setengah lingkaran. Setengah lingkaran maka 1/2. Ya, kita lihat lagi nomor 4. Di sini kita hitung ada berapa. Kita lihat dari yang diarsir dulu ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi satu lingkarannya itu dibagi 6. Jadi ada 1/6. Baik, kita lanjut pada persegi panjang. Ada berapa pecahannya anak-anak? Ya, 1/2 atau setengah. Kita lanjut pada nomor 6. Ada berapa anak-anak di lingkaran ini? Ya, ada pembagiannya ada 3 ya. 1, 2, 3. Maka kita tulis 1/3. Selanjutnya, nomor 7. Kita hitung lingkarannya. Di sini ada pembagiannya berapa? 1, 2, 3, 4. Maka kita tulis 1/4. Baik.
Kita lanjut pada nomor 8. Ada berapa ini anak-anak? Kita hitung dari yang diarsirnya. 1, 2, 3. Ini segitiganya, jadi ada 1/3. Baik. Nomor 9, ada berapa anak-anak? Ya, 1/2. 10, 1/2. 11, 1/2. Baik, kita lihat nomor 12. Kita hitung dulu. Di sini dari yang diarsir ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maka nilai pecahannya adalah 1/6. Nomor 13, 1, 2. Yaitu 1/2. Nomor 14, 1, 2, 3. Maka nilai pecahannya adalah 1/3. Kita lanjut nomor 15, 1, 2, 3. Maka ada 1/3. Nah, anak-anak, berdasarkan hasil pengamatan atau yang kita bahas ini, maka pecahan yang menunjukkan 1/2 itu pada gambar apa saja anak-anak? Atau pada nomor berapa saja? Ya, pada nomor 1 ya. Ya, ini setengah. Menunjukkan nilai pecahan setengah ya. Baik, kita lihat lagi pada nomor 3. Kita lihat lagi pada nomor 5, 9, 10, 11, 13. Ya, jadi gambar yang menunjukkan nilai pecahan 1/2 ada pada nomor 1, 3, 5, 9, 10, 11, dan 13. Sudah mengerti ya anak-anak? Baik, anak-anak, sekarang kita akan masuk dalam cara melakukan gerakan ayunan tangan sesuai dengan irama. Anak-anak, saat berolahraga, kita tentunya menggerakkan anggota tubuh. Kali ini kita akan melakukan gerakan ayunan tangan sesuai dengan irama. Bentuk-bentuk gerakan ayunan tangan yang akan kita lakukan diantaranya adalah ada 5 ya anak-anak, ada 5 cara. Yang pertama, gerakan ayunan satu lengan ke depan belakang. Langkahnya, pertama, sikap permulaan berdiri tegak, kedua tangan berada di samping. Langkah kedua, ayunkan kedua lengan ke depan dan ke belakang secara bergantian, diikuti dengan gerakan jalan di tempat. Lakukan gerakan ini sebanyak 2 kali 8 hitungan. Jadi lakukan gerakan ini 2 kali, tapi hitungannya dalam satu gerakan itu ada 8 kali ya anak-anak. Ya, sudah mengerti ya untuk langkah pertama gerakan ayunan satu lengan ke depan belakang. Langkah kedua, gerakan ayunan satu lengan ke samping. Langkah-langkahnya adalah sikap permulaan berdiri tegak, kedua tangan direntangkan. Selanjutnya, hitungan pertama, ayunkan lengan kiri ke samping kanan. Langkah selanjutnya, hitungan kedua, tangan kembali ke posisi semula. Hitungan ketiga, ayunkan lengan kanan ke kiri. Hitungan keempat, tangan kembali ke posisi semula.
Lakukan gerakan ini sebanyak 2 kali 8 hitungan. Ya, bentuk yang ketiga adalah gerakan ayunan 2 lengan ke samping badan. Langkah-langkahnya sebagai berikut. Pertama, sikap permulaan berdiri tegak, kedua kaki dibuka selebar bahu. Selanjutnya, hitunglah ke 1, 2, dan 5 dan 6. Kemudian ayunkan kedua lengan ke kiri. Langkah selanjutnya, hitunglah yang ketiga, 4, 7, dan ke-8. Itu ayunkan kedua lengan ke kanan. Lakukan gerakan ini sebanyak 2 kali 8 hitungan. Bentuk selanjutnya, gerakan ayunan 2 lengan ke depan belakang. Langkah pertama, sikap permulaan berdiri. Kaki kiri ke depan dan kaki kanan ke belakang. Selanjutnya, hitungan pertama, ayunkan kedua lengan ke depan. Hitungan kedua, kembali ke belakang. Hitungan ketiga, ayunkan kedua lengan ke depan. Hitungan keempat, ayunkan kedua lengan ke belakang. Jadi dilakukan berulang-ulang ya. Lakukan gerakan ini sebanyak 2 kali 8 hitungan. Untuk bentuk gerakan selanjutnya, yang kelima, gerakan ayunan 2 lengan ke depan belakang. Langkah-langkahnya, sikap permulaan berdiri tegak, kedua lengan di samping badan, dan kedua kaki dibuka selebar bahu. Selanjutnya, hitungan ke-1, 3, 5, dan 7, ayunkan kedua lengan silang di depan badan. Selanjutnya, hitungan kedua, 4, 6, dan 8, kedua lengan kembali ke posisi semula. Selanjutnya, hitungan ke-1, 3, 5, dan 7, ayunkan kedua lengan ke belakang. Hitungan kedua, 4, 6, dan 8, kedua lengan kembali ke posisi semula. Jadi ini dilakukan berulang-ulang ya anak-anak. Ya, setelah itu lakukan gerakan ini sebanyak 2 kali 8 hitungan. Ya, anak-anak, inilah bentuk-bentuk gerakan ayunan tangan yang akan kita lakukan bersama-sama pastinya ya. Ya, ada gerakan ayunan satu lengan ke depan belakang, ada gerakan ayunan satu lengan ke samping, ada gerakan ayunan 2 lengan ke samping badan, ada gerakan ayunan 2 lengan ke depan belakang, dan gerakan ayunan 2 lengan silang di depan badan. Baik, anak-anak. Setelah itu, Ibu meminta kepada kalian untuk membaca dan memahami kembali dari sekarang aku tahu bahwa hewan di sekitar kita pastinya ada yang menguntungkan dan ada yang merugikan. Gambar yang dibagi menjadi 2 bagian sama besar, setiap bagiannya bernilai 1/2 atau 1/2 atau setengah. Ya, setelah anak-anak memahami dari sekarang aku tahu, anak-anak nanti akan melakukan refleksi. Refleksinya dengan memberikan tanda centang apa yang telah kalian dapatkan pada hari ini. Setelah itu, anak-anak, mari kita bersama-sama melakukan aksi dalam kehidupan sehari-hari. Aksi hari ini adalah aku akan menyayangi hewan peliharaanku. Baik.